ʻAore nā mea te taʻata nā ʻō nei, rave ʻo rātou tā rātou pēnipēni turu nā niho. Te reira mea hāʻiriʻiri. ʻO rā rātou fatura, tā mātou ʻohipa e rave. Nō tauturu ia rātou. Terā mai te oraraʻa o te mau ʻoire i muri mai ia Tuauru, te nūnaʻa e ora ra i Fareraʻi tei tītauhia i te pāpeʻepeʻe nei nō te tāmā, pēni atoʻa ra i te patu tīmā o te aroā nohoraʻa. ʻUa haere mai roto i tā tātou mau upoʻo parau nō teie pō mahana māʻa nei, faʻanahoraʻa mātāmua ravehia i te matahiti 2012, 10 matahiti i muri mai te pū a te hau farāni, tuhaʻa o te pārururaʻa, fāriʻi nā hepetoma e toru, 49 taʻata nō roto mai i te tōtaiete tīvira, hiʻoraʻa i te mau rāveʻa pārururaʻa, te faʻahoturaʻa faufaʻa atoʻa ra i te pae o te moana. Singapura tātou i teie pō, nō te ʻori Tahiti, 14 matahiti tō Béatrice Quaison, tamariʻi nō te fenua nei, haʻamouraʻa i tāna fare haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti mātāmua roa i Singapura, e i te tuhaʻa ʻĀtia ʻApatoʻa. Terā mai, ʻutuāfare Māʻohi, fāriʻi mai ai te hei nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, 23 nō teie ʻāvaʻe māti, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haere tātou i roto i te ʻoire nō Māhina, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa o tei faʻanahohia e tō te faʻatereraʻa ʻoire, teie pāpeʻepeʻe nei, teie hoʻi ia huiraʻatira e noho ra i teie nei aroā a Fareraʻi, te tāmāraʻa, te faʻaneheneheraʻa, nā reira atoʻa ra te pēniraʻa i te mau patu tīmā, 15 rahiraʻa o rātou, tei pāhono i te piʻiraʻa mai roto mai tō te faʻatereraʻa fenua, faʻatereraʻa ʻoire hoʻi ra, haʻapāpūraʻa huru atu nō teie pō, Vaitiare Nauta. Hora 8 i te poʻipoʻi, raro aʻe i te piʻiraʻa a te ʻoire, ʻua ʻāmui te taʻata nō Māhina i teie aroā nō Fareraʻi, nō te faʻanehenehe e te pēniraʻa iho ā i te mau patu tīmā. Teie piti ra te mea tuaharaʻa mai. Mahana mātāmua pēniraʻa mātou, e Tuauru. Teie piti ra i ʻō nei. ʻAita, mea mea atu hora, mea nehenehe hiʻo noa atu. ʻAore nā mea te taʻata nā ʻō nei, rave ʻo rātou tā rātou pēnipēni turu nā niho. Te reira mea hāʻiriʻiri. ʻO rā rātou fatura, tā mātou ʻohipa e rave. Nō tauturu ia rātou. ʻAita nā mātou, ʻaita tō rātou. ʻAita nā rātou, ʻaita tō mātou. Mātou ʻua paʻari tō ʻō nei te kāte Fareraʻi. Tō ʻō haʻapiʻiraʻa ʻo 12 matahiti, ʻaita hoʻi te haʻapiʻiraʻa. Tā tāua haʻapiʻiraʻa, e te pōuri, e te mahana, e tā. ʻO fānau ʻo Ketama, pae ria. Mea mahana i te mea fare haʻapiʻiraʻa. E ia, ʻo atu e parau tamariʻi, ʻo atu parau metua. ʻA tahi roa pēni, ʻa tahi roa hau pēni ʻua ʻauhia. ʻUa hinaʻaro vau e tauturu i teie mau taʻata e pēni, ʻaita vau i hinaʻaro e haere haʻuti nā muri i tōʻu mau tuahine, ʻua māʻiti au e haere mai pēni, nō te mea, mea au nāʻu terā ʻohipa. E faʻanahoraʻa ʻo tei ʻōmuahia e te tāʻatiraʻa Rotary Club, ʻāpeʻehia e te ʻoire, rotopū i te feiā pēni, e piti anaʻe tamariʻi, e te tahi mau rima tauturu nō te tahi atu mau aroā nō Māhina. E mea rahi taʻata tei ʻāmui mai i teie aroā nō Fareraʻi, nō te tāmāraʻa teie vāhi, nō te faʻaʻoaʻoa riʻi, faʻanehenehe riʻi teie vāhi ʻo Fareraʻi. Teie nei mātou, te tāvana, nāna paʻi e tuʻu mai terā parau ē, tāmā roto teie aroā nō Fareraʻi, e pēni te mau patu rahi roto ia Fareraʻi. E ʻere ā teie nei ʻoutou rave i terā faʻanahoraʻa? ʻAita, ʻua rave nā mātou te hōʻēraʻa faʻanahoraʻa i te matahiti muri nei. Teie nei, ʻua tuʻu mātou te toru ra te taime tā mātou haere mai nō tāmā. Te fā te ʻoire, ʻoia hoʻi te tāpitiraʻa i te faʻanahoraʻa, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau aroā nō Māhina. Terā, vaiiho tātou i te ʻoire nō Māhina, haere tātou i te pae toʻoʻa o te rau o te fenua Tahiti. I roto hoʻi i te ʻoire nō Mataia, 250 tā te rahi o te ʻāfaʻa moʻa roa, vai ra i te vai uta. Māʻitihia e teie nei te Our Polynesian Forest nō tāna i ʻōpuaraʻa. Te parau te faʻaora, parau atoʻa ra o te faʻaʻaereraʻa i te uru rāʻau, nō teie taime nei, hōʻē vāhi haereraʻa nō te taʻata, feiā mātaʻitaʻi atoʻa ra o teie aru, tei ʻāvarihia i te hepetoma nei. Haʻapāpūraʻa huru atu, Mere Teato Davidson Bennett. Moʻa roa, vāhi teie i pārahi mātāmuahia mai e te mau taʻata taina i tere mai i te fenua nō te faʻaʻapu tō e te faʻaʻapu vavau. Teie taime ʻua ʻiriti te taiete ʻāoa i teie vāhi i Mataia nō te faʻahotu faʻahouraʻa i te ʻaere māʻohi. E tē faʻahiahia nei mātou te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te vai uta, i te ʻohipa i faʻatupuhia, e tā mātou ia e tiʻaturi ra nāna atoʻa teie ʻōpuaraʻa ʻāoa, e huti mai te te faʻahoturaʻa e te haʻamaitaʻiraʻa o teie nei tahua rahi nō Atimaono, nō ananahi. ʻIa riro teie tahua nō Atimaono e tahua fārereiraʻa nō te mau manihini, nā roto i te paepaeraʻahia tō tātou hiroʻa, e te paepaeraʻahia te rahu o teie nei fenua. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te faʻahoturaʻa i te ʻaere, tē hinaʻaro nei te taiete e hōroʻa i te tahi rāveʻa haʻapiʻipiʻiraʻa nō te ui ʻāpī. I niʻa i te ara tiʻa haʻapiʻipiʻiraʻa, te fā, te faʻaʻiteraʻa ia te heʻe ʻuri o te mau rāʻau tupu. Tuatāpapa atoʻa te ʻaereraʻa o teie mau rāʻau, faʻaʻaerehia e te taʻata. ʻUa fifi noa ana te ʻaru i te raveraʻa te mau rāʻau nō rāpae mai. ʻUa hinaʻaro mātou ʻia tāuʻaparauhia te reira, ʻia faʻaʻitehia te fifi e fārereihia ra. E pihaʻi iho i te reira, tanu i te mau rāʻau nō te fenua nei. ʻOia hoʻi te mau rāʻau tumu hau te taʻata mātāmua taʻahia i niʻa i te fenua nei, e mau rāʻau tumu taʻa ʻē mau nō te fenua nei. Tauatini tumu mara taʻaoa i tanu, te ora, te ʻaoa ʻia piʻi atoʻahia. E tumu teie e faʻahiahiahia nei i roto i teie faʻa. Tē vai atoʻa te ʻanuhe e te tahi atu ā hotu e faʻaʻohipahia nō te rapaʻauraʻa taʻata. Faʻanahoraʻa teie e turu atoʻahia i te pū ILM. E tē hinaʻaro atoʻa nei ʻōna e faʻanaho hōʻē ʻāua tiare māʻohi nō tā tātou rāʻau, rāʻau māʻohi. E ʻua ʻite pauroa tātou tē moʻe atu ra teie mau rāʻau i roto i te tahi mau mataʻeinaʻa, e teie te tahi tuhaʻa tāna e faʻanaho mai. Hōʻē ʻōpuaraʻa teie i tohuhia e 30 matahiti te maoro. Te auraʻa, e rāveʻa atoʻa nō te faʻaora te tahi mau peu tumu māʻohi, mai te parau nō te tapa. E tanu atoʻa mai ʻōna te mau rāʻau nō tā tātou ia mau pēni, tā tātou mau pēni nō te mau tapa. Nō te mea, ananahi, e faʻaora tātou te parau o te tapa. E tītau-atoʻa-hia te ʻū natura, nō te neʻineʻi, e nō te nehenehe parau e faʻateni faʻahou te parau o tō tātou mau tapa. Nō te turu i teie ʻōpuaraʻa e ʻiritihia te mau tere haʻapiʻipiʻiraʻa, tere tē faʻaʻaufauhia. Terā mai hoʻi mā faʻaratoʻa atu nei vau i roto i tā tātou mau upoʻo parau, toru hepetoma haʻapiʻiraʻa o tei faʻanahohia e te tahi pupu taʻata i roto i te tuhaʻa tōtaiete tīvira, mau pāpaʻi veʻa, tiʻamana atoʻa ra o te fenua nei, faʻatere taiete, nā reira atoʻa tō te pā o te nuʻu 49 rahiraʻa o rātou, tē fānaʻo ana i te mau haʻapiʻiraʻa. Te tumu parau, mau rāveʻa hoʻi e pārururaʻa i te nuʻu faʻehau o te hau farāni, i roto hoʻi ra i tō tātou nei pae fenua parau atoʻa ra o te poritita, i niʻa i te pārururaʻa o te tuhaʻa moana Pātitifā nō tātou, mai te haʻapāpūhia mai, Davidson Bennett, Nicolas Perez. Te IEHDN, te pū o te mau haʻapiʻiraʻa teitei o te pārururaʻa ia i te hau farāni, i raro aʻe ia i te hiʻopoʻaraʻa a te faʻatere hau mātāmua nō Farāni. Te fā, te haʻapiʻiraʻa ia i te mau rāveʻa pārururaʻa ia a te nuʻu e te hau farāni, e te parau atoʻa ra o te poritita pārururaʻa ia i te mau fenua nō te ara, i roto iho ā ra i tō tātou nei mau ʻōtiʻa moana. Te pārururaʻa o tā tātou nei mau ʻōtiʻa moana e te fenua, ʻohipa ia te reira nā te taʻatoʻaraʻa, nā te nūnaʻa atoʻa hoʻi. ʻIa riro te nūnaʻa o te fenua nei i te haʻapaʻo maitaʻi ia i te parau o te pārururaʻa i te fenua, a te mau rēni natirara e rau atu ā, a te mau pārururaʻa e tiʻa ia tātou pāʻatoʻa i te rave nō te maitaʻi o tō tātou nei fenua. 50 rahiraʻa feiā haʻapiʻi tei faʻaō atu ia ia rātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa, te 237 raʻa ia o te haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia ʻati aʻe i te fenua Farāni. Mau taʻata, mau piahi ia, nō roto mai ia i te tōtaiete, e vetahi mau fatu taiete o te fenua nei. ʻUa tae tino roa mai teie mau tiʻa, mau piahi, nō te haʻamāramarama mai ia rātou. ʻIa roaʻa i te ʻite ia rātou, nō te haʻapiʻi atu ia i te taʻatoʻaraʻa te huru o te mau pārururaʻa e tano ʻia ravehia. Toru hepetoma i te roa teie faʻanahoraʻa, ʻua roaʻa ia ia rātou i te tere mātaʻitaʻi ia i te mau pū a te nuʻu faʻehau i te fenua nei, nuʻu o te fenua, tō te tai, e tō te raʻi atoʻa hoʻi, ʻua tae roa atoʻa ia i te motu nō Moruroa, tae noa atoʻa atu ia ia vetahi mau pū, mai te pū Ifremer nō Vairaʻo, te uahu o te mau pahī ravaʻai, te mau pū teie e fānaʻo nei ia i te tauturu a te hau i tō tātou nei pae fenua. Faʻahiahia roa vau i te mau tiʻa o tei tae mai nō teie faʻanahoraʻa haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻanaʻanatae maitaʻi mātou i roto i teie faʻanahoraʻa. ʻUa ʻī maitaʻi te ʻite, i niʻa iho ā ra i te pārururaʻa i te fenua. Hōʻē maitaʻi tō mātou manaʻo i teie mahana, nō te pāruru maitaʻiraʻa i tō tātou mau ʻōtiʻa moana. Mea tiʻa hoʻi ia tātou te mau feiā nō Tahiti nei, e ō i roto i teie nei faʻanahoraʻa, terā rā. i te tahi pae, mea tiʻa atoʻa ia rātou, ʻia ʻite mai tō mātou hinaʻaro, tō mātou hiaʻairaʻa, nō te pārururaʻa i te ʻōtiʻa o tō tātou nei fenua, tō tātou nei roto moana, e te mau maitaʻi e vai ra i roto tō tātou nei moana. ʻUa riro atoʻa te mau ʻumeʻumeraʻa i rotopū ia i te mau fenua nō Taina, tō Marite, tō te fenua Farāni, e te vai atu ā, i te faʻaʻūʻana ia i teie huru faʻanahoraʻa. Haʻapiʻiraʻa nō te haʻamāramaramaraʻa ia i te nūnaʻa i niʻa i teie mau ʻohipa, e te mau poritita ravehia ra e teie mau fenua rarahi i tō tātou nei ārea fenua nō Pātitifā e nō ʻĀtia. Parau mau, rahi te ʻōtiʻa o Pōrīnetia Farāni rahi mai ia ʻEuropa. ʻUa riro rā teie mau ʻumeʻumeraʻa i roto i teie ārea fenua ʻĀtia Pātitifā, ei hiʻoraʻa, e ei tautoʻoraʻa nā mātou. ʻIa vai ara noa tātou, e ʻia pāruru ʻāmui tātou i tō tātou nei mau pae fenua. Toru hepetoma haʻapiʻipiʻiraʻa tuʻutuʻu ʻore nā te mau piahi o teie faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau, ʻia riro mai rātou ei ʻauvaha pāpū i mua i te nūnaʻa o te fenua nei, e i niʻa ia i teie mau tumu parau taʻa ʻē e faufaʻa roa nō te fenua nei. Terā rā, mea nā roto paʻi ia te ʻāparauraʻa, te fārereiraʻa, nō te mea i roto i tō tātou nei feruriraʻa, te mau tiʻa nō te fenua nei, mea nā roto i te paraparau e te feruriraʻa tātou e nehenehe faʻaʻohipa i teie nei mau ʻite tā mātou e fāriʻi nei, nāhea tātou ʻāmui e nehenehe faʻaʻohipa i teie nei mau ʻite nō tō tātou nei fenua. Nā mai hoa here mā nō teie tumu parau, vaiiho mai tātou i te fenua, haere tātou i Singapour, tē ʻite atoʻahia ra tā tātou ʻori Tahiti i reira, ʻa tahi roa, mai roto mai i teie nei pōtiʻi Béatrice Queysson, fatu ʻohipa, tē ora nei teie fenua, e nō tōna hoʻi here i tā tātou nei ʻori, ʻua ʻiriti, ʻua haʻamau atoʻa ra i tāna fare haʻapiʻiraʻa, mai te matahiti 2010 ra, e i roto i te tere atoʻa o te peretiteni Brotherson, i reira, ʻua ʻori atoʻa mai teie pupu i mua i te tiʻamana, ʻa hiʻo mai. ʻAita ʻo Béatrice i manaʻo ē, ʻia tae i te hōʻē mahana nāna iho e faʻahoʻi i te peretiteni nō Pōrīnetia Farāni, 40 matahiti tōna, taʻa ʻē noa atu i te rauraʻa o tāna mau ʻohipa, teie te fare haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti mātāmua i Singapour. Venant de Tahiti, évidemment, le Nō Tahiti mai au, e te ʻori Tahiti, tāʻu atoʻa ia i ʻāfaʻi mai i ʻō nei, ʻua hinaʻaro vau nā roto i tā tātou ʻori e faʻaʻite i teie nūnaʻa, i te nehenehe o tā tātou ʻori. ʻUa faʻaroʻo na rātou, ʻaita rā i ʻite, tāʻu ia e ʻoaʻoa nei i te haʻapiʻi ia rātou. Bruyante et qui s'arrête jamais. Pae taime i te hepetoma ʻo Béatrice i te haʻapiʻi i te ʻori Tahiti, 100 tiʻahapa rahiraʻa o rātou i roto i teie ʻori tumu, e ʻia faʻaroʻohia atu teie mau pōtiʻi. Quand tu fais la danse ensemble en groupe, bah, ça fait très joli. ʻIa ʻori ʻāmui anaʻe te taʻatoʻaraʻa o te pupu, e mea nehenehe mau ā, noa atu ā ia te rohirohi. Elle est stricte, mais juste quand il le faut. Mea ʻetaʻeta roa ʻo Béatrice ʻia haʻapiʻi anaʻe ʻoia ia mātou. E haʻapiʻiraʻa maitaʻi rā terā. C'est pour nous dire, allez, vous pouvez le faire. Muri aʻe i te tovi, rave rahi i roto i te nahoʻa, tei haere i roto i te ʻori Tahiti, mai iā Julienne. During the pandemic, we couldn't travel anywhere, so I Te tupuraʻa te tovi, ʻōpanipanihia te taʻata, ʻua ʻōpani atoʻahia te mau ʻōtiʻa fenua, nā hōʻē hoa i parau mai iāʻu, tē vai ra te ʻori Tahiti, e mea au nāʻu teie ʻori. Nō Pīraʻe ʻo Béatrice, muri mai i tāna tau haʻapiʻiraʻa tōroʻa i te ara ʻoia i te haʻapiʻiraʻa. 2009, tōna revaraʻa i Singapour, tei reira hoʻi tōna tuahine i te oraraʻa, e nō tōna here i te ʻori Tahiti, ʻua haʻamata i te haʻapiʻi. Moi, je suis venue lui rendre visite, en fait. Et on a mis un peu de danse tahitienne. ʻUa tere mai au nō te fārerei i tōʻu tuahine iā Nina, nō te faʻanahoraʻa ʻua haʻamata nā niʻa i te pehe, te tahi mau ʻapaiti, mea nā ʻō māua i te haʻamataraʻa i te ʻori Tahiti. ʻUa ʻite atoʻahia tāna ʻohipa i niʻa i te natirara. Tout d'abord, j'ai vu la publicité de Niʻa i te tahua natirara tōʻu ʻiteraʻa iā Béatrice i te faʻatianianiraʻa i te ʻori Tahiti, te tumu ia vau i ʻori ai e teie pupu. Mea au nāʻu te parau o te fenua, te mau ʻapa, ʻaita atu ai. Danse polynésienne. E ʻere te haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti noa tā Béatrice e hōroʻa nei. Te tahi atoʻa rā mau haʻapiʻiraʻa, ʻāpeʻeraʻa i te taʻata i roto i tō rātou oraraʻa. Pāpaʻi te hōʻē puta i niʻa i te tiʻaraʻa faʻatere taiete, tāna atoʻa ia ʻōpuaraʻa. Terā mai nō te ʻori tumu i Singapour, hoʻi mai tātou i te ʻāiʻa nei, e hiʻo atoʻa mai rā tātou i te parau o te tūʻaro mai tei mātarohia i te pō mahana māʻa atoʻa, haere tātou i Fataua, 33 rahiraʻa uʻi ʻāpī, tei ʻāmui atu i roto i teie nei ʻāruʻi, faʻataʻahia nō te tataʻuraʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi, faʻanahohia mai tō te ʻāmuitahiraʻa i nā pō nei, e hiʻo atoʻa mai rā tātou i te fāito faʻaineineraʻa i te mea tei roto rātou i te faʻaineineraʻa o te heiva, i te matahiti 2027, Terā mai te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i napō nei, ʻoia nō te fahu. Mai te ʻū 8 e tae atu i te ʻū 19, te fāito ia o teie feiā ʻāpī nō teie ʻāruʻi mātāmua o te tataʻuraʻa taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, 33 rahiraʻa o rātou, tamariʻi tamaroa, tae noa atu i te tamariʻi tamāhine. Piti tuhaʻa tataʻuraʻa i faʻanahohia, maha faʻaʻohuraʻa i te tahua, nō te tītau i te mau taiʻo maitaʻi. E hinaʻaro hoʻi ʻoe manuia, te auraʻa e tuʻu ʻoe i tō ʻoe pūai i te hopeʻa, ʻaita e hiʻoraʻa, tei iā ʻoe noa i te faʻaitoitoraʻa. E māʻona vau nō te haʻamāʻona tauturu, e nā tōʻu fētiʻi i tūraʻi iāʻu e haere i tataʻu i teie pō. Mai iā Manavai, māʻona nō te haʻamāʻona, tae noa atu i te feiā i roto i te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, nō rātou teie fārereiraʻa i faʻanahohia, e te ʻāmuitahiraʻa. Du cyclisme avec l'école de Teie feiā ʻāpī nō teie pō, nō roto ia i te ʻāmuitahiraʻa taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, e te haʻamāʻona tauturu inaha, te taʻahiraʻa pereʻoʻo tē faʻatūʻati nei iā rātou, tē hiʻo nei mātou ia i tō rātou fāito, nō te faʻaineine ia i te pupu nō te heivaraʻa i ō tātou nei. Pae tataʻuraʻa maitaʻi i te huru te roaraʻa o te matahiti, tae atu i te ʻāvaʻe ʻātete, 19 nō ʻēperēra, e fārerei ā teie mau māʻona. Rā mai, hoa here mā, i niʻa atoʻa i teie nei tumu parau hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te pupu ʻohipa nō teie pō mahana māʻa nei. Mātarohia i roto maʻa te miti, tā tātou veʻa reo farāni, rautihia atu e Davidson Bennett. Nō ʻō nei, ananahi pō ā tātou e fārerei faʻahou atu ai mai te mea te taofera, mai te ʻeroto i te taofera parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.